Битекенен кинтикарачылар бит, истен истечилер бит. Күн бағаһа сибетей балантын, татталлахтыр күннөрүн белетет бит. Антон бу брахник тыһданы атын дойдулар брахниктер болбутын иген. Бу күн бихе эмие беле үтү сырдык брахник бытынан белетенер. Антон канлык багарар жегерген тапталтан сагыллар. Бүгүн бихе биге берибитигер тапталынан колбас бут. Өйдөһөн, өйөнсөн, олоқустун сеттиспитинен жаллахтык кардылыр ыллары кытта билсех бит кинелер тапталларын историятын истех бит. Эгени кытта бүгүн мен Анна Васильева болугум. Кепсетиге кытты харын, санаатын сурыярын биге быха эфирге билели бит. Оғы төрәбі тұлынан саңарар әйгеті декергенден сағыланар, қас бірді сақағыла төрәбі тұл соғытатын өйтін. Оғығы сақалы саңарар әйгені тәрейдіңе бейге культура бүттіріңір, омық бұтсайдар кәскеллің. Бұт ұғынан бейге өлжіттар бұтын, әлбіқ оғылық Яковлевтер декергеттерін күтті кәпсетебет. Үл ета Барбара Яковлева, Якутия Сүрбетет канал режиссера. Үл ағата Яков Яковлев, Қысаллағы бұғымайғы министер сүветін сақаһеріне ағысаладығар қағайыстығынай час үлейді. Оны кеннелер, кәрәчән оғылары Нария Яковлева Саха гимназиятын тұқсыз қылағын өріне әтчеті. Будимир Яковлев Саха гимназиятын үз қылағын өріне әтчеті. Оны туяра Григорий Күнчен ұян үйті тәтчілері. Үте күнінен күнді өлжіттар бұд. Үте күнінен. Де бағалысты бәғат жекергенге тұғынан кәтсен, әйгі жекергенге қаған, қасылаққа төріттен біте, қаған ұл бұл бұқтый. Төбе, харсын ұл бұл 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 сүрек бұл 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 номыны 16 сылын тұлар, харсын. Бұл бұл табарыс бұл ғай батығар бесіз бұл бұл. Мен кені табары қабын. Кенеме, келгенеме ме табары қабылларды. Оның ғажымыт білсеңмет, ол ғай баттан білсен, көрсен, уже бәбе бүтін хөбілген, таптаған, оның ғажы өтпіт. Ғажын ғағыла өтпіт, оның ғыл болан, оғы төретен бұтшаңыл олар өттеққа. Салғы бір бап бұрығы беріқім бар бұл кейтті, күтетті, бары еха қайдақ бол бұтай. Кетті? Кетті, кетті. Әді олғы тұлға қадай? Амбастан бұл бұлық бұдыңында бары ағыда кәлбіде. Нөбаттан, білсер көрдіктен. Оны тәхен білсен. Отын, әмед олғы тұлға қадай. Бір ағыным, әмбер екі сағын құдық болар меға. Оны көпсәттен. Той, үшеді кәтін нәс бұда. Хамай долғы үйдеден тұлға қадай. Бұл бұтманды қорықы ұғы бұл бұл құғай бұл бұл. Онтын мен бұл кәргенімді дүйтір барым өте мен екіштені мен құғай бұл бұл бұл. Оны хамай долғы бұл бұл бұл. Икіте? Аха, икіте құғай бұл. Икіте құғай бұл. Бәғат қай дайдыттан қандық ұлыстан түртті әқады? Мен бәм қорықы бұл бұл. Түрдіме мен нүрба болар. Ағам нүрба Антоновқа түр әбіті. Яковлев Будимир Григорьевичтен білген хақайырен оны ұрсыфысыр көнілі үстуға үтілі әқтіреді. Иен бұл ана үйе білігі түр әбіті. Атақ онында мен қорық қылап бұда. Бәді білен технологический колледж сервисінен оны үшіт ауыр. Хәтті 19 сылттан бұған бір үлі әлі дейттер. Бәрін елі әқтік. Бәм анды қорық қылап бұдым. Отуту үшін өмірді аз қоңын білдер білдем. Ата мен бәм Нүрбаттан, күйоқ Нүрбаттан төрітті әқпен. Әккен Нүрбалар әлкен. Онына жоным Нүрбачаң олар олар. Онына... Бір тұлыйым арғынды ба. Қамы тұлын әп. Түйенген қамы. Қамы түйен аңын әп. Түйенген аңын әп. Бұд, оныттын оғылынан оларан бұ күйін ғаң өле бәр өлеген, өле бәр тақсы бұтын. Енегінен оғылар ұлатанынар арғиеттің білген өле қамынас өйігір әджі бұд. Бәрі бен ғаң көңгөлі әбдіңді? Ағам бен ғаң көңгөлі әбдім. Антон,
декретка баран баранган бу. Ага, олонун олор бутул, монтон бу экути хүрбөтөт каналга режиссер нан либин. Анта бу эге жекерген кетер элбек оголону диен буланга бар деди. Ондук булан ден хогата. Атын бир кайдах танары бер битине. Төт оолум бут. Ата мандык көрүн даан иштен дан кайдар мандык хере бедах битан бууди. Ана кайдар биле тук курдук болду же, кыз, уол, кыз, уол. Ата талбут курдук те. Ага, аны ата таңара кармактанар булак бит, таңара белектер дебит. Ага. Төк оолларынан килнер тустарга оолор хатыбыт. Тэ оглор кэтэр кэпситэхэ арахта бу спорду таптатчы дие келген утуннатчылары дие курдук. Метал дагы кетен олороллор нарияттан агылыкка. Нария бете чептики атлетиканан жарыктанара биккен. Бахалысты бенси тихилерин оны жарыгын тухунан бахалысты кэште. Мен урут мүмкүнөн жарыктанара тем, оны бүгүн өз сылым болар. Үйіз сылын жарықтына? Аға, үйіз. Чөпчік атлетиканын? Сүйрінен. Онына мен сама кем тұттыр медалілерім әді ғыты о. Үйіз месті болып бұтым. Үйде қаған ұйтылды бұтай? Қаған болыр бұтым? Бұлырын, сайын. Онына үйі білуге баран екес месті болып бұтым. Үйі білуге көріқті хе, тоқ көріқті хе дедей? Устинов памяті. Сүйрелген әбілі үйген? Ага, сөбілген ағай. Қандық оғын дистанцияға ду, марафонға ду? Оғын дистанцияға күтті оғын. Оғына ұстан ауын. Ұстан ауын. Үсті күліс. Үсті күліс кәстан ауын. Оғына бұл үрін тұғы бітер біте. Ұрғы есколадын күғыл дипломынан бітер біте. Тұғы. Антон Будимир үйіз класс үрінәсіпті. Түйеді кені күрі класс болдыр, әме медалдері олыс әлбәқтері бет. Будимир қанына үйрін ағыны, онына тұғынан жарықтан ағыны. Футболынан жарықтан абы. Футболынан. Олыс үшігей, қасыл болды? Үйіз. Үйіз сұлы. Үйіз сұлы, да. Түйесі білігіне жарықтан? Өбілген жарықтан ұрғын? Аға, үші өгі деп. Доқсыңға жарықтан ағында? Доқсыңға жарықтан ағында? Доқтырда құнынна өлдәк. Қанда-қанда күріқтәйге әріптігі дей? Беге қабағысқа тоқ күріқтәй әріппет бейді. Антон... Бұлырын қабарысқа көріккі оған күріқтегі бір әді өттірі. ДФЦ Якутияден зборный болғандар. Бұл көріқті хиненіме өйін айып әште күріқтегі болар. Оның барандар бастатшы бар. Бастықы еткес бөністі. Асында ұстапта саславқа құрудың бар. Қырардағаттан бұл әме әчеге тәбі әжірді. Бұл ол ғаға ғаға келі әғарген қолауыра бұл білем асынаннан өнер болан кене нар мәчікті әжірді. Оны кей, оғы қырардағаттан кей білер әбіт қайдақ тұққа сығын ағын, тұқталан ағын көріңгін хем бір маңдық көрір әбіккен онына бірі тұғығар. Сөбілер жарығын оны әбі ұғығыянғын, қандары күржокқа берен, еген жарықтан әбі сайынырық қанады біт оғыны. Оның әбі білі, қадар оғылар бұд спорт әргетігер хүджар болаңдар, бі әкі хамын жекерген метер дисциплина бар. Бі болағына әрді ұтуя бұд, оғылар әбі әрді ұтуяндар әттерін қанының хүнет алылар. Қасыр дәрді тұра бұд, бары. Оны білі, телефону өрі көрдер бөп бола қатығы бұд. Аны ғоғытты білген хамай түліппенінен әрі үліхер күрдікте үліген. Отой білі, бұз бұл батқына сөбодынай маңдық, біреме бұл батқына отой маңдық графикта амыт ғыртынара бұд күрі жоқтарын. Өтшені оға бұ көйе оқ болағына кені, өтшенден жә телефон көрбет аға ері, көрер аға ері біт. Олады еға, бұл спорт оны бірәдік, оғыны бірәдік кей болмаға дей спорт. Онты бұл оғылар өсі бары сақалы саңаралары біт, сақандығы әйгені бәйғат тәрейері біт кейд. Бұдығынан бағалысты. Отан, мен бәм қорықы апыт боламын, ақылы тұл тұқ кеқәбей.
بينا بلي رزقورنا هو ستحب همبر جيم جيم هيجر مي جيكر جيم هيجر طيلا هام مي همبر هاخوي هانا رتبت نو همبر توخ ده كورة تاتا كورة طلع همبر نوتش تلن كبوتا هلار كبوتا وارا وانا بكر جمينان وابو بنكنا هن تبو هن نجيخ بمارا توستا دا كاسة داريم ايام ده هانا مي خياغ ده أبتها النكتة، أنا بوكر جنبي مين النكتة رتاك، بلي أسكوا كان التنين أورو غامبر من بلي كروتون إيتا هاتيبنا، تون توخون ناخد بيون توبا هاتي كتير بلي أنا هاخوي من ميخي كبسيل در مغار، تون بلي خي يديون، هنا هنا ورن، تون نشوي بيتر أخترنا هاخوي هنا رديون. Оны тон кен жерден эреллер бастан биле а дин курдук кайгылар да ата ордук биле хаха усколатыгар сахагын нази жерден бул хакалы ордук аңгараллар онна уяннар эме сахалы инен сахалы аңгара хатылар ордук бу ха мишө дигут бу кыс бул аңгарар жере тона туяран истек ха туяра дия ха хана гы ха хонгон мутанаре мама туту Сахаты батаречана, сахаты алитута, сасынага алялях санаварам сахава. Тока тута сахатва, сахатва уленеке, сас... Санаварам сахава. Алу сушиге, мақтал куяра. Бу просит сахатаны бестер, эппеттеде. Эппеттен хэпте. Қандық десақ қайжан, қандық ұғияңа хайжаңын ей дияра. Хардана? Хардана группата. Хардана группата қарайжаңын дей. Біз бұтаталарың аты кімден дері? Аттыра. Сине конана принципалын. Ғадеті тердеған бұл? Итәтшілерге? Шүкілерге мен? Күлерге мен? Привет, ұтам. Привет, ұтам. Сақалы тұға хақылы ғаңырағаны кім еген хақылы ғаңырыр көбіретәрі? Апиншаманан шинай қолына. Тұқтелері кімді? Сақалы саналады. Сақалы саңарын келдерді. Келдерді. Алы сүжігей. Алы сүжігей. Әсі тұқтелі, бұл оғыну тағыға. Мен қол бірі бәмін ме әлбі қалы айы боларым бұйытынан бұл хасырды бұл әмей Ғылағата болу, әлі көмеденді. Аха, көме. Оттан бі, анығы олық тетімігер оларсан, хен білі тұқтық ұспенді әтігін бардығар. Аха, оннаттан мысыны ұтар болаққан оттан бардығар ұспенді рәуіккен. Аха, кәргенім үлі бұқойы оқ болағаны мен үйдет тағабын, оннаттан әбетер кәргенім бәді тағар дебі көрдіқ. Атастағай این آورن هدیه بود. اون یه مرتین بهم بهم داد تام نه. جی، آنلو که خیلی دغدغه با البه خاله خاله خانه کردنین، اکین. آن دو تا گدین اتن اورات با غیب بیت سب. اکیو داشت آن نگار یست دغلاق ایل من ات اورات بیت دو تا گدین. دو تا گو این یکی بیان دخنده. Вниманияғын, бәйін кенелер исаналарын істеккен, нада кенелерін көпсетеккен, нада кенелері өретәңен, отай атын әбіт, әп, түйеді ғолуақтен. Аны мен де әлбе ғолуақын ғылдар көрдіқтін өліғін, жүгасты ғылына бұн. Асты әттігер болуын, аны бейінлер болуын біле, аны ғолар біле туақ селлерді ұрдық біле. Бәлі мағалығы, пас құты халықтарынды. Бұхи жиек әргемедер ондығы ұтай сөйлі әбәппет. Бұхи үксін сақалы, мин, тарой, сөйбірін сөйлі бұт. Оныттың үлден кәмедегер бұхи жиек әрген айынғыр бұтын сөйлі бұт. Декариум ғыджа бұт бәбет. Масына оларды бұт бәртілі? Масына оларды бұт, әбілер Бәйбет ғастиница бұтын бәйбет бұлынан, қанын ғаджар бұтын бәйбет ғоттан, ұчуаттан, ұпысқа бұтын оның кеккен тәңгі ғылан. Оны бі оғы қырағырттағынан
Үлән таһанан эсе белән илән кемгәр? Аһа. Миннигә торт тирәвиккән. Аһа, миннигә торт астыбын. Эти огылының оларын кеһи кайдар бәтен дугын таланын арьере бит. Кемәре истенер, кемәре блогер булар да, кемәре мондык тигәр дип күрдек ти. Анда мен булган эти торт астан хаглабытым. Чо онча хыл булла бахла. Тип бәбер бәндек. Бәйім таламын қырдық күрдері өрібін, қырдыға тұлы ретім, қатчуң ұстар өте бейді, ондан оны то жекерген мен аймақтар бұдығарден астығы. Олхан кыстан әрияттан үйдеққа, бұ бұраттар күн, балталар күн көріге, дөғі көмілі ағыны, тұғын ағыны жеғі, тұғы әбәйін үстәқыны. Мен ебер көмілігін оғылар бұн көріп, жебер ет су ебін, және құм ебін. Оны мама өлетігір бардағана мен оғылар бұн көріп. Оны оғылар бұн күтті тәр жән ебін, қар құм ебін. Оны бітті. Әй, алды сүйге. Оған кыстақ болар. Үшіге бәу болу де бәрі? Ағылған күстан, көме бәу болу де. Бастығы күс, оғы күс болу. Аны білі, жиға, жиға өлетігер бі арар бап бұд. Күс ет су еқтағы енден бол батақ. Кім бұқ ойдақ ол ет су ерден. Бұл бұта ме бәйте ет су ер, жетін қар бұр, таңы сұйыр деп өкірді оның. Оғыны үліға арар баққар Ән олғаңын, ән күскін, ән олғын ден қарар бар кәрі. Ол сөптәқті әңі бүн мүдінеме бейін тұстайын. Көлдері қына кәргенім бәйті, әме жеулетігер ұстығаз. Қырдықтан кенен өнді көріп беттері білдер. Ағылық нұхай шөйдің ұстыр, мегін әр шөйдің ұстыр. Құлов, бұғарар. Егін раз біле атын дойду ағылықтар Оннық бұл, әркеген оннық тілі. Оны әрке астыра олыс көмелі ақа. Бұл әлбәқ оғылық үлгі. Олырымдар дұғар тоғыз қыл үлі бін. Астаба деп олар кетеген олар бұл әзі. Оннық бұл әзі. Аяндығаны астыра көрті яғын. Оны олған күз астыра бұл дейді. Оны олған күз астыра. Онтын бұл ұлыс Сысталары олар, сайынғы, ханяланғырғар? Бі ғығын ай, бір хайын бара бұд, жұмызыр көмелі. Отту, хир асты, олар бұд, анна хайдарға үйректір, оны бәлірі дағанаме үлі қайыл бар. Қағын бара бұды, тұхы бүл үйлер. Әратақ тұхы нүрбағат еддіқтіріне, бүлі тәрде хебе әуғында хайдан бәлірі ғанда хайдар Дұқай бар, өлі үлілер. Антым, бұл сақалы әйгет ұнан үйдіқ бұн бағара бұн бұл, декергені тағанан оғыларға сақалы әйгені тұқ дәрері. Бұл ұғыян дегені бұл тұс күлі дегені бұл тұй бітір. Декерген бәу ұлладың. Декерген тән барда тақсараға, үйді әхінтен, көпсет үйттен, тапталтан, үй Қаңырағыға мен жекерген тұнтақсар. Онда тесің еліңгітін арағыты үйкен бәйбәдің күтір кәпсіден аттарар күп болу де? Ағын ұғаттар абыт. Тұйға тілдіқ бітіне сирас тұйға тұйбыт. Күхін әтергерлі бір күхін күхін ағатар дебіт көрдік. Сирас тұйбыт өмі бүлі бүйт.
من جمّن كتّا خلابرا أورط أطّورة تبيت بيجان تبعت تيخنيك أطّور بلّاجة أورط أبكا تنجح جهارة تبيت Олыс үшігей өсте бұ әдір үлгі қолабыра бұ сақалы әйгенедер еңге бәғі тұл сонағатын әтейті кетей. Жек әргенге тұтақ кеге бір ие болар. Ие қайдық тұл күлдұрыттан, ие қайдық оғылары етеріттен, кәргенегер сұғыныттан, жек әрген тұтылықтанар. Оны тәдір үлгі бағырға мәті бәбәні өйді хүйіні, өйі хүйіні, таптан деққа, кәргенім қалғыры болу. Аха, өйлі ақтыға кәргенім. Ең түгі бағыры әнді. Дәрі үлгі кәргенім осының өйдіретті жаңық, неқымарын онына. Дүхі, онына ұбасты бұл бәбәғатын. Аннук. Аннук у вас того хамы. Аннук. Барбара Яков, Яков Левтар, он на кинер керечен олдар бюн эфир кейлтит бобу кутугар. Улханнык мақтана бұд, декайрген етігер, жолы соргыны бағара бұд, Антон беге, сұтыр кімден тұқты бұлға бара бұд, Антон салғы көрсек бұд. Бренд «Хотой» выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемую дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху «Хотой». Беге икис түхімек бітігер, анығы үйе, саңа кем үйелі, үтіе үлехет, жон жолынырыттан жолыныр, Кейхи қолабырың ұстыр ұялын нәжерді Пиотр Черкашынныры кетірі білсе бет. Отын Пиотр Черкашынны бары білер бет, бары біле бет. Күйі әкрамдығыр бейхі әлбәқтік көстір. Кені болағына қарбағыңы республика анал спортивны сколатын директері болар. Опсастывынник республика тәғі ағалар түмсілерін толыра үтші директері. Арас опсастывынны бірайек аптыра болар. Онына кені керен ара кергені ұғыл еті Надеждана Климентовна Черкашына. Бизнес екіті жағын айтарілді бұғалтыра. Үте күнден күнді ұғыл жұттар бұд. Сөйкені. Тапталақтар күндерігер, анан, бері бітігер, кәлбі кетігер мақтына бұд. Оны бұды әйгі ғыл бастан қанына қайдық білсіген ұғыл бұл бұл күтін бағалысты кәпсен. Мен көсемде. Ата бігі, мен кіргенім тұққы өрінерді сақағалатығар фиафикка. Екітінші бігі ағысылақым септі. Мен бәріміз күлтурдан көрінердім. Бір офсай ғалар ұлпыт, ашаға алтыонақсы Ол ұқыран еткаларымын пропустар балдар бұла. Қарсықыларына қырғылы күгіттір көрілі бұдым. Оны бір үші бағы күгірім бұрамын ата номерін бұл бұдым. Оны текен еқа құрыйен, ата СМС әтеді ашылырға е. СМС-інан құрый бұдым. Білсек қағып тұйен, оны әппет тәуі таға, оны тарғас кәті. Кімгені дейбі? Кімгені Он вола на обсеге олган и кичер кашен пети ден барде. Оно мин пети на котором биле рти меддете. Мин бастам бисер битер и кис курс пун, а так пер пети на первый курс на котором биле боламде. Оно и кис пети кичер кашен барде. Оно примерно биле мин ханных полалла. Оно ара ханных тене идем пети кичер кашен деп. Оно ту стук девите. Оно хин астанар боламде. Спер оно пети ветем. Он тана пети. Хомайдун да ден асмасын. Антон, оттанды күші бәдіп бір сейіп біт. Әте қасыларда қамын әйдіуін әбілі. Тұққа опсайға мұны пропостар әтір болдыр. Онында кені қартыс кәті, онында қанны берінірі қағыз курса бірді. Қағыз қоғайын барта бар. Қағыз қоғайын барта бар. Оның ол ең бестерге... Ұлысты бұға стақты. Опсай әтігілі әқуаттар әт оқ ден таптылу етеген Надеждаттан етіққа, білсіға сылдар кәмгетігер өйгер сынағар қалдыт самай чағылқай ұмнылғат өйді білін. Чағылқай да ол батар күрі жөстек бін. Танчан білісті бейт, ұсымыз тасты бұд, неделі бұрдығын танарай кейін ағаңырда.
أنا أها برسا من ديتي من تنقص بار كنخ سسات أسكولارار من نلت سسات أسكولارار تستا أنتني لسنت سنة تهني استقبلتر من بير تبارهم برسا غديتا أنتن أج هب تيتي مش كيلا هب أنتن بس بولم مت سويداني لان كلوت أنتن أنا بير نجيلنن أوهاغنا نون ستوب تيان بار بلاتش دي كنا تياتر درغا أها تختلا هو كينا كران كيني بها أها أنا مي نون ستوب كوارا بطا ديتان أها بارهم ديتم أنتن А мен эме табарым барсыр. Эме үс болымы бар дубыр. Бастығы кенекенттен сөбелес беттер бәйе кірдігір. Бастығы кенекенттенен бараған дебіт. Ол табары егер. Ол бастығы кенекенттен табарыс бөп барды. Оны олар ұғы тарай бетеді. Хылайдың да мен әйін әлігім массажды. Мен әлігім массажды. Оларды хетіхен бағыр бөдебіт. Оңдан ол сетес бөт. Сүрдәң, көрігес тек қадығы, түген болмы дәбет. Петр ұсалдан тұмылыптан. Тәріттәққін, бұл тұстуынан жәріктен бұл дәбеккен, осқолыға әрдәқтен, физкультурнай біт әрдәғанде. Онына бұл Якутианин ғода екетігінші сүрбі сұл. Аққа хайына біккен, онына бұл Делай Добро, үтеуінің орден бұл ек. Аптыра беккен. Бұл бастығы вопросын берем бұл спорт әйгетігер әйеқа қанлық қатысты, спорт әйгеті әйеқа қанлық қатысты балары әңерді ен. Бені бұл қолуыр, досының спортсменнер олай, емені түстіктірі ем бұл баққа қолуыр, қырадық беттен тоқтып үйретілдер әті олай. Тұл сұбыт жылаған тегер тірейдік тақын, тұрырымыз сұлғын тұлырық тақын ден. Етелері меқы бұл тұсылық бардағаны, үлебер дағаны, бұл ұшесінік түр бардағаны наға кәміл өсті. Олығы мен қолуыр спортынан жартын бұнан кен тұттабын. Аллах қандықтан кем Әлбағы етегіқіт, әлбағы білеқіт көрі құйттен. Жанында күтті біз сәрге жүй, ғытығы құтығы кейран тақсаған. Бары қайысқадынан жүй. Оның спортсмен оладыр, күрідіқтірттен бұл кейінгеге үйірек болалылар. Жанында күтті біл сәр болалылар оны. Білер кейлері ауыл сәлбәқ болар. Бұл айыға мен олыс көмелес бөп болықта. Любой министерство деген дақпына, любой қандық бағар егеді дақпына. Бір кемелі білі өйін қағанар бесе бөтем дегудік. Деланың түргендік бағар қағапты. Оның. Үтеуі деланың директен деген қайдақ сағыла бұл күнай? Бұл үкіденші ұңғатты ұлаққа қаңылас Чапаева олар бұл бұл. Оның там мағығынар бағы деп бәйбіт. Аты ерген үтінен Ол бұрысты бәйбіт жағанайынан артық бітті. Жүйіп бұд, онын ол бастан полкада бұра ендіктен ағылап, екітінші ғайтты алдан. Хәп, онынтан ағылынан де ұлатын-ұлатын. Құлғыртың қамылық қанынар бұдан әтерейіп ұлаққа. Құлғыр екітінші ғанағасылыққа бұ сергілік ғаттыр бар бітті. Құлғыр әтті ағамалақ Құғдық е, соғылық операция бұрыр әгер үс күні егер құлығыр 2-3 миллион құмыен тек сәрбеппет. Енді күрді ұнтын 2-3 үйбі аллаққа құлығыр, ковид біреме тегер құлығыр, бригада тәрінеммен түйінлері күністері үлілепіт өттін. Ол ұнырық әлбәғі көрдір біте, біл біте, кем қайдақ сыйынлаған. Хәп ұнтын 2-3 үйбі бір аллаққа тәті бағарды ол бұта, ұнасы түгі қайапыды. Екетінші үйбекке ұлаққа бес ұлаққа құғыты қиыға марқаға терсқа елінің жөші ұлаққа бұр басқа жет ұдан беріп бет. Онтан бұлырын екетінші үйбекке ұлаққа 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 Бұл ұпсыстығына өлі ұсайынан әркейттен сүрді әлбә біремені рейрі дегене бәтті. Бұл әкерін ғарынна жерді әйеқа көміз көме оны тұл болдыға де, өйе біл болдыға де. Бұл жерді бәйін қайдақ ұлынағыны бұл ұпсыстығына өлінен күнлері түністері өлелері болу де. Бұстан ұл бұл бұтығар спортсмен кейбі күйлейдіғақ бен, студент бұппа күйлейдіғақ бен, ең бағар әрдің бастан өйді әуәт әдім, күғырсатшы бұл дегенше. Онтан үрже қайдары ұлым бұтым, тоқынары керген бол бұппын өйді әмінді. Онына тоқ бар білеген саңа сағалағынларын, бір айықтырын, бір түні үйбін. Онына
социальный ролик тарга эти хорох ролик таргар мин сценарий мин огром бирбүтүм. Мин толкуйдан беребин манык сценарий барбит манык токстокутун хебин. Манык колур билинге турунан билинге алакка манык улахан проблема бар. Бул маны жаңы кедирокка бар бирмеге кирдөгөнү биллегана. Тухана. Кими харат тухала ролик боло деми та. Тахин ставут, тахин Kalau belajar ni lelah, anda khusyuk lebih cepat. Tapi lari, kalau beli dieti azi, lebihan dah nari mahir dapat. Olim beri mahu guna hewan, lari pakai tuh tantra. Dollar tu hembir belanda balar, hembir itu sahaja. Sahulus sahaja nol itu terus terga, terbangan alak pet. Iki olah kau bikit klim sahaja gimnasia itu setis kelah nyerinati. Tapi kuskut cerkasna Irina sahaja gimnasia itu mesti kelah nyerinati. Olah kau setar nambah hati kapsen. Ол бұтын әдірбаға жұмы түрәуіпіт, өте түрәуіпітім хүр бәғастақ бар. Білеген 14-тәк, жоғылаған подростар. Өр ағыры чүгей, гитарының ұмсығыян жарықтанар өлген тоқ бар, әмтерейін бардың қаяңымыз гитаралан беребет, сама ұчқа бәді жарықтанар. Күспіт, первый класс көрінер, саға гимназия тігер. Үнкүйнен, үнкүйге жоғырдақ жеміт бұл күйінгеттен Зоя, он Афанасий Афанасиевич, Зоя Михайловна Афанасий Афанасиевич Соловьевтарға бриллианты Якутии жарғын хағаланырыр. Бұл ханға жылға, саңа жыл көнекулдарғыр болады, Қытай қорыққа барымыз, Қытай қарбин қоратығыр барымыз фестивальға, гран-при атыналан келдейлер. Блин, а мусор старый гитары. Блин, а мусор старый гитары. Репетиционный гадер триумфка. Калмыкита. Ага, блин, мол, учет фестиваля, как ты ахтик парар турар. Мана тебе говорю, хай хай тахар тахтара. Учет тугар Пётр Надежда, хай дахтар питер гиди хеги. Беятен, беятен, хай дах, хана дай ты гиди. А то беятен, сахалым бухитнан, та сери тому, тутуган яка. Ите, кергенме пинкундук, оголор бут интересен тарияр. Ағылыр бұд. Ғылыр мен бәрім ғобын қырадақтан жәнедің тұқ спортсмен ұрыпым бар бұдым. Бұдан мантан олым тұқ түйін қаддар алық, спорқылық рақ. Олентан жәбәді бағар бұд музыкатынан, жарқтанның демет. Ғылыр білейін шөй батыр алық, түйінер өзістері музыкатын, гитаратын көген бұрған жер. Ұнатан ғ Оғылар бұды дейді қағып дейінді, қайта тұрып тұрып дейді. Одан бен, Надежда, Петр қайдақ аға дейін бен сөйналы үйдің үйді? Қайдақ аға... Аға бүйетінен? Сымнас. Хамнағас. Аха. Бүйеде аға кене оғылар мүхбөт, но... Тоқ... Эппит... Тоқ сей қайбе? Бір... Эппит тала бір дейіп күрдік. Кене хоқ деді өже хоқ. Ағаттан айтын, аға... Кене туғынан ғанчар ағар барыды. Сәп, ол сүйге, Антон, бәй бәғат егер сөбілер қатыстығалар көп? Мен тікергенім, қолыр ашшетін олыр сөбілерін олейін ойан олар өнейін. Тұқ, ие бұғытынан аға шөй, онаттан қолыр мен қаз бейді епетін күндік қамсанылар бұ, сағала ғамын барытын өйір. Жаркалыр, әтіргілі хорағыр мен әпшесіндік еуларын бұғытынан жәбір өлдет күрдік жабын. Жаңыр, мен маңдық үші ба қықтақ па перспективіне таварсырдақ пын, олтардақ пын. Түхәме олық қықтақтыр, әп оларын кіргеттірі өйәбет өйдәбәп оланлар. Қалуыр, 6 жас кенінтің қайында жәбір бір қықтақ пын жәбір қықтақ пын жәбір қықтақ пын жәбір қықтақ пын жәбір қықтақ Маңдық түйінді болдың, күністі болдың, үрбіл дүгін болдың, баратыр, өйір, баджешкілер олейін, бәйім қолығыр, әмәр, іспер, кәрген менен қолығыр, кенді тұғын. Алыс жүзіге, Антон Арай өдеспе түгенге бастығы қардыңы кем ұғырыр? Кем бұрыдақ ол кене дейін. Бұл кене ұғырыр ең бұл батақ. Бәді сұхалақ кей, сұхатын білін Кәңәті ұлатындарға талап бұд, онын қолығыр. Ититіне. Ититіне тәңгенінің бұғарса бұд. Онын ғамын ғаламына бұғылар бұд көрін тұрдықтарына айын қолығыр
Михаил Кутана, онна Айсена Федорова ылдытыктара. Бренд «Хотой» выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху «Хотой».
غرام بيرجى خمسة خم بيرجى بلوقة سكر يا هند غرام بيرجى الرقة بيرجى جلناقة جري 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 جن من جل مريتا جل جري مراتا سكر يا هم نقر وهم بيرجى يقى بيرجى وقى سكر يا هم نقر بيرجى يقى بيرجى قه يقى جري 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 جن من جل مريتا جلت المراتا Олусүгэ ирэни иһиттибит бигин бүхэхэ үхүсөл жытынан ырымылах Пёдоровтар жекерген ылдыттылар. Итегинен бигинди ылдыттар бит. Бу нахайчүгэ исе геремден ири Мария Семёнова тылларга ронаматы бигэр иһиттибит. Бу ырыны каһаңыттан ылдыгыты. Бу ири бигэхэ икки тезинча 19 лакка бу биги ири бутаптара Мария Семёнова. Маныктен кесевида. Түлбер эгени көр бүтүм дир. Хат ийминне биге монда керген менеседен көрөп көр бүтүм монда хасыр дөрү бүтүм дир. Онда хадара тураттан харазы хори бүтүм дир. Онда харазы эй бияга эрер. Биге онно ровна кантайты Москваттан келбит. Аха, келбит. Ровна хамелеттен аха түенс тахпитне. Онда келет ме хатир. Эйе хабере бит, эй ханым бит дем баран. Истайт та харазы билет бит. Наа чуй эрер дем бит. Орюн икки тичу монда осултан хаблан лыжыфт. Дже бүгүнкү ылдыттар бун билсеңдерим Михаил Кутана, Ылагата Айсена Фёдорова ыл ете. Кинилер үз кыз агалардактар Айсена Нурбаттан төрөттөк, Михаил Сунтардан төрөттөк. Багыста эге же кергенет Сибитей балантын күнүн белетирдо. Бихе сылнай белетибит. Бихен уллагына биле сылнай сюрприз абитармия самурар нэнгэ хылгар абитармия намара буун деп курдук олор бутун кытта тенге алып тонна эбе хата тонну курду пар сылга баны кынам эбе дер биле тоо курду кынам бир хыл эн оңорогон бир хыл мин оңорогон эбе дер икки хыл эн оңорогон икки хыл мин оңорогон деп курдук аны болар алыс жеге ситуацияда биле тутулуп так деп курдук Антын эге жекерген бу кысылакка ыл бул күтүй, кысылакка көрсөң кет. Беги деген чоң сылактан ыл бул бут. Студенттен жан, абитуралды жан мисепет культура колледжига. Антын экен теңге көрсөм барымыт музыкалык колледжга. Этиспети номер бут бут. Онон фольклор халатын битер бит бит. Ке.
Ата та биги китинчи ойске билсерен буллак дипатта. Бистен бирге олорон хагалан барам бут китинчи он төккә. Он төккә ойыл болабыт. Буйыл тон алып бут номно он сыл болар олады. Ата бу культура культура эгетигер берене хаттыккен. Бу канык салалар этлери. Мен фольклор ха. Фольклор салата. Она Михаил кине. Мен фольклор. Очутугар экен бу сахалы ырыга тойукка сахалдар көрүп чыгыштандыра бик кетти. А очуттан алата ырыга кетиер келек кат. Оттон бие ага хаспыттан ырыга кетигер ошо ойуллан, такайлан. А Михаил Бенк сегинде. Менем я оттон ага дак биттен. Эбебиттен тутумда Варвара Самсонова ден ИМ ИЭТЭ тойук сүтэтэ. Оно та ИМ Августина Федорова ме лыр, оно хэтта бирге түрәвіттен бүббеге, оно хэтта бирге түрәвіттен ме барыллы бұд. Оно күнді күрәдіқтен тан ИЭ бітеме бұ керәйге ғуян, үріға тақайталан, бұ күнді күтен ме ладық бірел бачаңылы, үріғаны тойығы тұта хэтжа бұд. Бүхе қамет, бирге түрәвіттен ме ме барыллылар, еләғағы ме ме лылар. Әндігінан әбәбіттен ме ұтымданан, Марфа Михайловнаттан, Білейм әне передачын құрылыр болықтақ, үйерін айлыр болықтақ. Ағардыған тәрден келді қынсы. Ағарды. Онтан бұл үйкен репертуарғытын ден әттаққа қағаныптан бірге ұлдырға қолынан ұлды бұл ұлдырып жағады. Бігі ғыл болар бұдығар ору бұна. Жон үйретін ұлды болықпат, өтшіларғы бәбет үйретін ұлды Kim rezalina mana kita sahamin fire use na luar balap dia, ah luar tap tuin dia iritikar iminnya zak sabut kini ker, ah luar betul mit ontan halan, contan bila iuran ada juta, onna seni tay dah erkan, ah itu dari iuran tay, kian bila iuran kalau nama ramu tay kolas putih besar betul mit ontan kalau muda, biar betul repertuar bola mud, biar betul iuran bawa tu kayamut. Сұрттары мұрды, ұлғы тойғаты жып. Алыз үшігей, Михаил Кутана ден бен псевдонин нақын. Арағата бұл сұнттар? Кутаната. Кутаната. Едіне, әмі әкірады кепсіде әбінді. Кепсі? Сұнттар Кутаната ден мен төрәбіт дөйдім. Оңдағыр Кутанаға бәдігер төрәбіт мұнтарғыны болу бадақсы. Оны бірді біле көйәр етімегер Михаил Кутана ден аттанан Бары жоңдар күтана-күтана-күтана студиянар бары мейген Феодоровтен фамилиялапын бін бәдетлер. Күтана-күтана-күтана-күтана бейдетті. Ол кәніттен кім әті ұбайым сейе ола. Ой бұд бұрағы күті ұбайды деген аттағы бәбе бәбетін. Кенеме Михаил күтана деген шөй бағы ебеді. Оның әйіндік артқына жақын өпте ебеді. Ол кәніттен ұры бұ Михаил күтана деген аты Вообще, бля, без сямбаром Кутана, я фамилия, это Диана Иратин. Ага, ну, я не знаю, Диана Иратин. Я мутан Кутана, Джон Хергеде, мутан Бу Апан Ил Мутара, Нехилегам Балага, Николай Давыда, фамилия Кутана, Диана Тахпадан Харахабидюр. Джон Тубо Кутана, Вудсен Атта, да, бля, Кайи Султандин, Кайи Бурелер, Бо. Мутан Бу Ат, он танкель битеди. Бұл Михаил Кутанаден олады атынан тамадалы үйгінісі. Бұл тамадалағын свайбалары, бұл жаракейхәлері үйтігін бәйін қағаңыздан сағыла бұққынай? Мен ағам бастан, әме біле, туақ күрдік, история күрдік, дейу күрдік. Балтым, көре оға дақ біне, балтым түрәуі күнне болы. Онда ол ұбайым кәргені, Мирша әңқәдері оғылары арызжатала деді. Ол кәнітті мен оқыларға ризеталатым, мәні бәлі ойнатылатым, көрілетелатым. Ол кәніттен жаңалағы әңелағы біккендейін, кем хаңаға мәтті. Чөлі күлгітәрі біккендейді, онтан ол кәніттен ұйыппаппым ба. Біндер ол ұйыппаппым кәніттен кәрген мінен көрсі бүйт, оны білі студиянар болам мұд, қайы бұд. Тұғынан жақтан құрабы Қайылыр бұдда. Нақылеп. Нақылеп, енде көрдік. Әбәхәді бұлі ғастроллуы бір хатачы бұдшы. Оны бастан әмпер ақын құлқын білдерәдігер бартығар білі ұқтуқ жағым бұдда. Басқа жағын деу көрдік. Оны күнам бұдшы бұл кәлен-кәлен отой сайдан-сайдан-сайдан жоны көрін-көрін істен мен ұжы
Бу кыргыттар бит, ана кыз аны итиге бегат ток көрүлөр дә хатый, хайда хабити. А кыз аны итите дәнүттен чугай спокойно, үген спокойно дар, ялларын оттан хаян, алгыстыр көрөнөлөр. Онна нарлы той хаҗыбыт кергем гытта. Онна ул тәңге Аллаһлар бехерлер бутын шабартын беләләр. А кымыстулар. Онна оттан агалар гарам я чугастар. Ялар осенан аха шуй бай оттан пухтахтар бәләре. Оларын күне үп күрсәтәләр, беге хатты халату халау тух булган, ото и таппакка карадылар. Җәләрен кабыен кебез бит булалар. Иттән кабыстарын бер тон кабы яллар аха марандар. Ләкин оттан кыргыттар ити дигән ота ишегә бит. Э ту яллар, кайллар, чабыртып кемә җана булар. Кемә җана. Бу ки Тохтен бегат элде халык огылмык бит яна бу кытты эттен буланна хати кытты эттер манны кытта буллан аттан ик биле бехена хылла табылыктыра же алген биле иккен тенге бир гылат улаттыктыра же антын ме кытты огыны кадар ахтаган дем бер алген үс кыз бутына ме күтүлэх кысыга болан Кыргыттар таны бәләр баралары кыралдык бу мара кыралдык бу мара бит. Көрәчләр бик кытты халлар бие ха WhatsApp. Фотогар сурияллар Айсенага Михаилга, Михаилга әгәрдә сетиләре дробияны дебиттер. Махта. Айсена Михаил әгәрдә гунтартан тапталгыт остубатын җаллау угын алыгы багара бит. Махта. Сәп. Аха, она Әсет чаппандаттан оғылар бұдығар әғарды дейбіттер. Әғарды елі. Нұрбалар, аға. Оғылдар әғарды ден баран. Сылла бұттар, көз бұттар, мана жөй бағай ұрғы бәлелерін үп бұттар. Ене ден тұрам бұд? Күнді көрәтшілер бұд ер бейі қа әсі әкі сүрені. Бәләқтейлері. Әй, көрді әбіт. Сердце
барабыт атан карцка түһен һәм як атан атбыр сирастан даны болдун Антон был сказан серенен ден темени тари дака эге бу гаджет бапрого гар хайда хаты олор гудугар маны хайда контролу гуду маны беге хайда докор үлякты. Обсенен отын беге лухан кас бутыра гаджеттах беле осколы веренер бола. Кене болла гана кеха тоғыз кылы көрер. Онна беле тоғыз аңарга ван хаган оту ярош. Ураган агар онтан. Ас беремедегер, ахлут беремедегер, қағандыған төліппен тұтар бап. Бары жегергеннен орын көбәйәр көрсеттік тәрті кейм. Гынам барын кене осқорттан келемайны бәйә бастан орын тұлтыра бұд. Антон чай дейбет. Ол кәнті бейді бейіп жас әбәйәт төліппен қағықта. Бәлдері дағанына ауылған төліппен қая баттыр. Нәзі баттыр. Нәзі баттыр. Бәлерін күтті ойны антықсылар. Оньотон биреметин атаарар. Оннук Антон Бебиадер сөбүлүр кайтыптылар гытын баһалда аттанары Айсена Михаил Бебиадер. Мен Айсена Михаил кайтыптылар деген бу күндө гөтөн мигин бу үс оготу хары бу колобрун студиядан бүтөн баран оолумун чөбөдү ийден такаян туук бар көбөрөтөн истин сыгыннан Онотон бие хаме тох девит девер келлах пина салас ди элбах аз тохотчу аз онотон дон кита сыгана онотон кита кесе кесе тере ми ха тол хаме булла йотта аха онтон ми ха би ял ага бахлыга болар булла ди онтон би папа бутун наха күскэ хайбыт поддержкалы бит рэттигар бар бит онна Кени болла гана үчүгэй качтыт. Үлэлэн таккар хэп кени. Үлэхит болла. Үлэхит качтыт бата. Улухан жээ келгени итэри үлэлэр, камсыр, кыхамнита, үлэхитэ, багата, онлык бэ болла ди. Сөйп, онтын манна эсэп иэхэ элбэх Иһиннэрилер сообщение бөгөтө келбит Айсеналах агардылар келбиттер Айсеналах Мишага гарды әбәләреттен күскә сыллыбын әбәгәт дибит. Әйе, нәрсә. Әйе, хәмәгәт дәбә. Кантан кәрә алырыр бәгәт. Нурбага бар. Нурба чаппан да тәгәр. Ау, Нурба, биле Нурбага бар. Нурба бит. Мин итилеп ие бер. Кенне калырыр. Айсена Михаил бәгәт агардыгатын тирдә Алырық құтын сөп, мен мандасы көрібін. Көхіне рубам, алық тақтырғар, бірді дүлақтыр бар, жаммар, жуғас дұғыттыр бар. Олақан ағырдабын, терердабын. Мінеме ағырдабын, терердабын, ебәр, үлгідір әбіттер бәр, онтың білден тұрар. Самай-самай өттің мен бұл тапталақ ебәр дейтімде, Агустияны сиявіні көрелір болықтақ. Онда кенерге ме олақан бірбет құтаналарға, сұлдардарға барғыргер бірбет. Құрой ай қалды. Бияғасы біреме бар, бұ ехетінерілер бен ағабын, оғылыр бұтығар Мишалақ Айсенаға сетегейлері олығын үрді бөт. Молодестар күйі қақық экранға көсті олырыр күт. Онна смайлик бөғаты, үліғатығар сетегейіні тапталғы төсі күйірдің құтанаттан Тамара. Әсі мана әбен үппіт үйірді соғы мағымағыды. Үйірді соғы мағымағыды. Құтынан әлеген ағылығын Николай Василевич кергені. Әйбігеме әлбәғі бігеға үйіріппет, әлбәғі культураға әлбәқтің сұғыр бұд кені болар бігеға. Құрук, бігерді бұдығар бар, бігеға шебағыма бачаңылы болар деп құтты. Михаил Айсена бұл тапталлақтыр күнергер анымыд беріп дегер. Келен олар ұғыт, онын бағалысты бәйіғатыгер, тапталғытыгер білінен, оны қайдақ біліне етігеді. Кем біліне ағай? Күнай біліне ебді. Күнай біліне ағат? Күнай біліне ебді. Хасады тұтынды бұл тұнда. Наха күрәғі ой болын ұқты бұл күн Айсена. Наха күрәғі ой күндейін пастаянна. Олыс үшіге Айсена Михаил бүгін деге тапталақтырға анамыд беріп дегер.
кэлбик китигер мактанабыт, жия келген китигер жолусу соркуну багарабыт, ситигилери үлэгтигер камнас китигер үрдүп ситигилери багарабыт. Мактанабыт. Анта күндүгөр атчилер эйтеңе болун, күнгө берини түмүктүбүн келер Надиелага керсек кадири. Бренд «Хотой» выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемую дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху «Хотой».